Sound check, sound. Hello. Diyos marahinal daw po sa Indugabos. Ngunyan iyoan ikatulong Domingo kan Adviento. Sa Santa Misa ngunyan, ibata man po ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat for passing the lead exam for teachers Maricor Grijalbo dulot ni Milba asin Felipe Grijalbo and family. Siriman pasasalamat for passing the lead exam for teachers ni Monique Bendicio dulot ni Marilu Bendicio. Pasasalamat asin petition ni Lorraine Evanin and Robert Eipert Jr. and dulot ni Rubio family. Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete. Thanksgiving and petition of Evan Lauren Rubio dulot ni Mila Rubio and family. Thanksgiving dulot ni Nene del Rosario, Arcilia family, Mil Matias and family, and Violi Molina. Prayer intention for complete healing of Maria Pidona Rodriguez, for safe delivery of Michelle Angela Primavera and her baby, dulot ni Sis Binang. For safe and good health of Gerald Jodor, Vienna Marie, Jerome Rodriguez, Arnold II, Cindy Carmen, and Arnold Corby Bunyag, dulot ni Sis Binang. For good health of Hannah Elise, dulot ni Mencho de la Cruz. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Father Luan Harsha, para man sa mga kalag sa purgatorio, kan mga naging miyembro kang CRC LLFCC, para man sa kapahingaluan kang kalag ni Manuel Bagayawa, Father John Tria, Jose Cortez, Monsignor Salvador Nas, asin para man sa kalag ni Alfredo Maria asin Arnaldo, asin man para sa kalag ni Anton asin Jeso dulot kan Pariño family, asin man para sa kalag ni Salve dulot ni Del Fornoles. Ngunya na Adviento, ang mga Kristiyano man nakakamati kan kasakitan kan buhay sa saindang pakisumaro kan kamatean, asin kahandalan nin lambang saro. Siring sa nasa Ebanghelyo ngunyan, mayaman para singil nin buwis, mga soldados o si isay man, gabos man may kamatean asin kahandalan.
Hinahalat niya to ang pag-abot ni Kristo sa satuyang buhay, ang paglaom sa kaligtasan, parte kan buhay Kristiyano. Asinta ang paglaom na ini, gikan sa satong pusog na pagtubod, na igwa sa sato nin nagmamangno. Ang satuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jason Gaite, formator kan Holy Rosary Major Seminary. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton niya to ang awit sa pagpuon. Ni langit badato, magpumaw mga bawaan, buksan ang aming tuan, mag-awit sa kaugmahan. Sisay ang hada ni langit, ano alapos sa sa ngarang kanamasing kanaki asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Unyan mga tugang sa tong susuluan, ani katulong kandila kan korona kan Adbiento. Ani katulong kandila kan korona kan Adbiento nagtatao sa to, nindakulang kaugmahan. Dara kan bunga asin grasya, kan pagpenitensya asin paglaom. Ang Domingong ini, panahon nin pag-ugma, para sa Mesiyas na maabot. Ani katulong kandila kan korona kan Adbiento, iyo ang simbolo kan dakulang kagayagayahan na ini. Magkanigo man lugod kitang magkamit kan tunay na kaugmahan sa pagsabat ki Kristo sa tuong kagurangnan. An ilaw na ini, magdara man lugod sa to, kan paglaom na yaon ki Jesucristo sa tuong kagurangnan. Amen. Mga tugang, ngunyan sa tuya ng akuunan sa itong mga kasaalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay po kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri ang sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na angeles sa sinsantos, basin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, basin pakapatawadan sa itong mga kasaalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkorat. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nakakahiling kan sa imong banwaan, na maimbod na nagahalat sa kapiestahan kan pagkamundag kan kagurangnan. Tuguti na mimibi kami, na magin maninigo kaming makaabot sa mga kagayagayahan, kan siring kadakulang kaligtasan. Asindanay na magselebrar kaini sa nakakadagkang kaugmahan, huli sa mga maludok na panuga, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade kasaro kad Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan,
kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang babasahon na ini, nag-aalok sa aking babae sa Siyon, na mag-ugma nin huli taan kaligtasan sa mga kaiwal, asin karatan, yauna. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Sophonias. Magkurahaw ka sa kaugmahan, aking babae ning Sion. Magsuriyaw kamo, Israel. Magugma asin manggayagaya sa bilog na puso, aking babae ning Jerusalem. Hinali kan kagurangnan ang silot sa imo. Pinalikaw niya ang sa imong kaiwal, an hadi nin Israel, an kagurangnan, yaon sa tahaw mo, dai ka na matatakot sa maraot. Sa aldaw na iyan, isasabi sa Jerusalem, dai ka matakot siyon, dai magtamlay an sa imong kamot, an kagurangnan na sa imong Diyos sa tahaw mo, bayaning paraligtas, mauugma siyang marahay sa imo, babaghong ka sa iyang pagkamuot, magsasayaw para sa imo sa kagayagayahan, siring sa aldaw ning solemnidad. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Magkurahaw sa kaugmahan asin sa kagayagayahan, ika na nag-ierok sa Sion, tadakula sa tahaw mo ang banal nin Israel. Magkurahaw sa kaugmahan asin kagayagayahan, ika na nag-ierok sa Sion, tadakula sa tahaw mo ang banal nin Israel. Uya ang Diyos na sakong kaligtasan, magtitiwala ako, daina magtataki. An kusog ko asin awit iyo an kagurangnan, asin siya ang sakong kaligtasan. Maugma kamong magsasakdo sa mga burabod ning kaligtasan. Magkurahaw sa kaugmahan asin kagayagayahan, ika na nag-iirok sa Siyon, tadakula sa tahaw mo ang banal nin Israel. Masabi kamo sa aldaw na yan, magpasalamat sa kagurangnan, asin mag-apod sa iyang ngaran. Ipaisi sa mga banwaan ang sa iyang mga kagibuhan. Ipagirumdom na sinanglitan ang sa iyang ngaran. Magkurahaw sa kaugmahan asin kagayagayahan, ika na nag-iirok sa Siyon, tadakula sa tahaw mo ang banal nin Israel. Magtugtog sa kagurangnan, tanagibos siya ning kalangkawan. Maaraman ini sa bilog na kinaban. Magkurahaw sa kaugmahan asing kagayagayahan. Ika na nag-ierok sa Sion, tadakula sa tahaw mo ang banal ning Israel. Magkurahaw sa kaugmahan asin kagayagayahan, ika na nag-ierok sa Siyon, tadakula sa tahaw mo ang banal ning Israel. An kagurangnan harani, anuman ang satong kamatean asin kahandalan, siya satong masasarigan. Mayo kamong kahaditan sa saindong isip, magugma, ninhuli taaram niya tong mga Kristiyano, kung sain makukua ang katuninungan asin kaugmahan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga tugang, danay kamong magugma sa kagurangnan. Giraray sabihon ko, magugma kamo, an masinaabot nindong buot, maaraman nin gabos na tawo. An mayo kamong kahaditan, kundi sa gabos na bagay, sa pamibi sa kapangadyi, kaiba ang pagpasalamat, an sa indong mga kahagadan, maaraman sa atubang kan Dios. Dangan, an katuninungan kan Dios, nalabaw sa gabos na pagkasabot, babantayan ang mga puso, asin mga kaisipan nindo, kay Jesus, tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagdukyaw kan banal na bareta.
An kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog kisan Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagharapot ki Juan Bautista ang mga katawuhan, ano ang dapat ming gibuhon? Sinimbag niya sinda, an igwanin duwang bado, magtao sa mayo, asin an igwanin kakanon, siring manan gibuhon, nagabot man ang mga parasingil nin buwis, sa pagpabunyag asin nagsabi sa iya, Maestro, ano ang dapat ming gibuhon? Nagsabi sa inda, dai kamo magsingil nin labi sa ipinagbubuot sa Indo. Nagharapot man sa iyan mga soldados, ano ang dapat ming gibuhon? Nagsimbag sa inda, dai kamo mangikil, ni magsumbong nin putik, makontento kamo kan sa indong tandan. Palibasa, nagahalat ang banwaan na sinaguhuna-huna ang gabos sa indang puso dapit kay Juan, kung tibaad siya na ang Kristo. Nagpaliwanag si Juan sa gabos na sabi, ako nagbubunyag sa Indo sa tubig, alagad maabot na an urog sako kakusog, asin bako akong maninigo na maghubat kan sintas kan sa iyang sandalyas. Siya ang mabunyag sa Indo sa banal na espiritu asin kalayo, kapot na niya ang pantahop sa paglinig kan sa iyang ginikanan, asin sa pagtipon kan trigo sa iyang tambubong, alagad an apa isasapog sa kalayo na dai masisigbo. Sa dakol na iba pang pagsadol ang ebanghelyo ihinarubay niya sa banwaan. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos marahay na aldaw po sa Indo kabos. Diyos maray na aldaw man po, Father. Kan sarong Domingo kung sa Indong magigirumduman, kita po pinag-introducer o kaya an sa tong binasang ebanghelyo kang nakaaging Domingo, we were introduced to Saint John the Baptist an sa iyang role bilang tagapag-andam kan aagihan kan sa tong kagurangnan an Mesiyas. Asin niya na Domingo, iyon na naman pinapadagos ang storya manunungod ki San Juan Bautista kan siya nagaandam kan pagdatong kan sa tong Mesiyas, kan sa tong paratubos. Asin digdi na hilingta sa satuyang ebanghelyo ngunyan na kadakol nagdudulok kay Juan Bautista tanganing mag-ako kay tong inapod na baptism of repentance. Alagad kung babasahon ta po talaga ang buong ebanghelyo, ining binasa tang ebanghelyo na ini, parte lang ini. In the whole Gospel of Luke chapter 3, manunungod kay Juan Bautista, may hiling tadigdi na ang gawi, ang klase nin pagsadol, pagharubay ning ebanghelyo, pagtukdo ni Juan Bautista, bakong siring sa iba na nagtutukdo. Taano, siya, pag nagtutukdo, prangkang marahay. Mayong kinakatakutan, mayong kinikilingan. Mala nga ni verses before kay ning binasat ang ebanghelyo ngunyan, aapudon niya si mga nagdudulok sa iyang mayaman, mga tao, mga soldados, mga parasingilin buwis. Sabi niya, you think you can flee from God's wrath? Paghuna nindo, makakadulag kamo sa kaanggutan nin mahal na Diyos. You brood of vipers rather. Ang but sabihin kayan, kamo mga pamilya ning halas, o mga rimuranon kamo. The axe is laid to the root of the trees. So, and if you are not bearing fruit, you will be cut down and thrown into the fire. So, mahiling tadigdi sa tataramon pa lang ini ni Juan Bautista, he is far from being diplomat. Bako siyang gentle kung baga sa padi, bako siyang gentle maghumiliya o kaya mag-preach. And I don't think kung argaw kayan maghumiliya ngunyan, bago gustuhan nindo ang mga sasabihon ko. Kung sasabihon ko sa indo, mga tugang, taano tayawang kamo digdi sa chapel o kaya sa place of worship na ini. Mapila kamo sa komunyon, sulunahan sa indong kaluluwa, mga halas kamo. So, arog po ba kayan ang tono kan pagtaram ni Juan Bautista? And I don't think magugustuhan nindo kung arog man ako kayan, magumiliya digdi sa atubangan nindo. Pero, ang estilo ni Juan Bautista, siring kayan. He was always frank, direct to the point,
Day natatakot na itama ang mga gibong sala kay itong mga nagdudulok sa iya. Ang purpose niya kung taano prangka siya, tanganing madaran niya sa tunay na pagbabakli itong mga tawong nagdudulok sa iya. Kaya minsan mga tugang napapaisip ako na mas maray man talaga ang mga tao madalas o minsan maray man talaga ang mga tawong prangka. Ito bagang tinutuyaw ka sa mga sala mong gibo na dayon mo naririsang pinapahiling o ginigibo mo palan. Mas maray pa ang mga tawong siring kaysa naman si mga tawong pigsusugar coat pa ang pagtao sa imo, nin-advise, palumay-lumay, pagtauning tataramon sa imo, alagad pagtalikod mo, pinagchichismisan ka, pinapakaraot ka, ipinapa-ili o kaya pinagsasabi sa iba an sa imong mga kakundian sa buhay. Kaya magayuno na pagirumdum sa satuya, ining personalidad ni Juan Bautista na kung minsan o madalas, kaipuhan mananggad niya tong maging prangka o kaya kaipuhan niya to nin mga prangka man na tawo tanganing i-correct itama ang satuyang mga salang gawi. So arog kaya na ang ipinahiling ni Juan Bautista na kaipuhan niya to man na arugon sa satuyang buhay pagtubod. Ang sarok pa na adal na pwede tang makua sa personalidad sa pagkatawo ni Juan Bautista kan siya nagtutok do, nagpapahayag kan maray na bareta na madatong na ang kagurang na kaya kaipuhan magpreparar kan mga tao, iyo po ini itong content kan sa iyang pagtukdo. Ano an madadangog ta sa iyang pagtukdo? Di ba kadakol nagdudulok sa iya, iba-ibang klaseng estado sa buhay, tapos naghahapot sa iya, what shall we do? Ano ang kaipuhan ming gibuhon bilang palatandaan na kami nagbabagong buhay? Anong sinabi ni Juan Bautista? Si mga mayaman, kung igwa ka mong sobrang bado, itaw nindo sa mayo. Sa igwang mga kakanon, kung igwa man kamo, ishare nindo sa iba. Kamo, itong mga parasingilin buhis, dahi kamo magsingil ning labi, o kaya dahi kamo mandaya sa mga soldados, dahi kamo mangikil, dahi kamo magsumbo ning putik, makontento kamo sa sahod nindo. Kung paghuhurup-hurupan taan tinataram ni Juan Bautista digdi, igwa kitang makukua o maguguno na sarong magayunon na adal. Asin ano iyan? Si Juan Bautista, dahil man nagsasabi na kung kita, buot niya itong maging banal, maging marahay na tao, bayaan ta ang estado na igwa kita, o kaya estado ning buhay na igwa kita. Dahil niya man baga sinabi, duman sa mga mayayaman, kamu maging pobre kamo, bayaan na nindo ang kayamanan nindo, o kaya duman sa mga parasingilin buhis, ika mag-change of profession ka. Kung ika paradaya bilang parasingilin buhis, magdoktor ka na lang, kadakol ka pang maililigtas na buhay. O ika, soldados, mas maray siguro maging parasira ka na lang, mas dakol ka pang mapapakakan na tao. Bako man po bagang siring ang pagtukdo o pagsadol ni Juan Bautista sa mga tao na gustong magbakli. Kundi ang sabi niya, you remain as you are. Kung anong estado mo sa buhay, diyan ka magpuon. Kung ika parasingil nin buhis, sabi niya, dai ka mo magsingil nin labi. So, maging honest ka mo. Kumbaga, duman man sa mga militar, mga soldados, dai ka mo mangkikil, dai ka mo magsumbong nin putik, siring man, o makontento ka mo, be contented, be honest also. In other words, live with integrity. Magkaigaw ka muning integridad, susog sa estado nin buhay na igwa kamo. Ang nagigirumdumang kulugod kay ni na Santo, si San Jose Maria Escriba, bistado po nindo siya ang founder kang Opus Dei. Sabi niya, kita daang mga tao, kitang mga nagsusunod kay Kristo, mga disipulo niya, in this modern age, we can be holy, we can be good, according to the status in life that we have. Ano man ang estado ta sa buhay, kay pobre ka, kay mayaman ka, kay gwapo ka, kay ano pa man ang igwang posisyon mo sa buhay digdi sa kinaban, pwede kang maging banal, maging marahay na tao. So long as you offer all you do to God, you offer all you do out of love of your neighbor, you offer or you do the things that you are required to do with integrity. Itong may pagiging totoo, pagiging honesto
sa imong gibo. So in this way, pwede kitang maging banal, pwede kitang maging marahay. So yan ang sabi ni San Jose Maria Escriba na kumbaga re-echoes, parang uulit niya lang kung ano ang tinutukoy o buot ipaabot sa satuya ni San Juan Bautista. Kaya mga tugang ngunyan na Domingo nga ni, it's called, ano pong Domingo ngunyan? Third Sunday of Advent. Ano nga pud kay nita? Ano ta naka pink rose ako? O tama na, sa kuyang sulot. Pink ang design kay ning altar. Ano yan? Gaudete Sunday. It's a time of rejoicing. Ang taong magiging maugma, igwang peace of mind. Tano nagkakaigwa ng peace of mind ang sarong tao kung aram niya nang ginigibo niya susug sa kabutan nin mahal na Diyos. Kung ang ginigibo niya, igo siyang integridad. Kung ang ginigibo niya, out of love for God, out of His love for His neighbor. Kaya kung gusto niya itong maugma, in fact, ang sa tuyang inot na babasahon, pirmi, patian sa tuyang salmo responsorio, patian ikaduwang babasahon ta, puro saro ang sinasabi. Magkurahaw kamo sa kaugmahan. Papaano kita makakakurahaw sa kaugmahan sa araw-araw niya itong pagkabuhay, mantang nagahalat kita sa pag-abot kan sa itong kagurangnan? Try to live a holy and good life according or based on the status in life you have. So kaya ipangadji tapulugod, lalong-lalo na digdi sa Santa Misa, natawang kita nin mahal na Diyos aral daw ning kusog buot nan sa tuyang gigibuhon susog sa estado nin sa tuyang buhay, nakabase, nakasusog sa iyang kabutan. Amen. Matindog po ang gabos. Payag niya to sa tong pagtubod, nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin daay nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namod dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagud sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay ba kanama asin kanaki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan, mantang namimibi, asin nagpapasalamat, idulot niya to sa Diyos Ama, ang gabos niya tong mga pangangaipuan sa tong isisimbag, kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, mga obispo asin kapadean, magbanaag nin kaugmahan sa pagharubay kan marahay na bareta, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganin maging udok sa buot, an pagmidbid niya to kan mga pangangaipo nin mga dukha, asin mga daing sukat sa satuyang komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong tanganing pamibi. ang mga mangirhat na pangyayari sa palibot kan kinaaban, dai makaulang sa pag-ugman niya to sa pagdatong kan kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang makamati kan makusog asin mamumuto na presensya ni Jesus, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan
maako sa kaugmahan kan kagurangnan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. O Dios sa muyang Ama, ang pagdatong kan para tubos, magpukaw kan kaugmahan sa samuyang kaladman, sa paaginin pagpamibi asin paggibuning karahayan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Bless your generosity. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you po. God bless you. Matindog po ang gabos. Magpabibi ka mo mga tugang tanganing ansa ko asinin sa indong atang makakumalugod kan Dios amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, danay na idulot lugod an osya kan samong debosyon sa imo, na naguutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring nagahaman kan sa imong kaligtasan para sa mo uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama Dios na makakamhan na daing kasagkuran huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Inarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen, sa day masabing pagkamuot, asin ipinahayag ni Juan an sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangeles, kaibakan mga trono sa dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no naukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, dahing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan, paguranan, Diyos kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, mawadanan inaligid sa ngaran ng kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos.
kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasuluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaki niya asin itinausa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kay ni, dahil niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinausa sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad nin mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. At pagkagadan mo, kaguranan, ipinapamagan niya mo, ang pagkabuhan mo, ipinapuhan niya, sakot ka. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asingkan sa mong Obispo si Rex Andrew, asinkan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na bibibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-umawasin magmamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduhan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios no na kaugalian, nangangahas kita magsabi. Amanya mo layaon sa langit, Saro aldaw, itaon
kasalan. Siling kami na matawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa buyan. Kasi naray kami matarahat sa sugo. Kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, banda kami naghahalat kan maugmang paglao masin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulit ako sa kapayarihan, siliman, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo. Ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo. Aray pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan na sin papagkanigua, na siya mapatunino nga sin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan ka mo nin katuninungan. Peace be with you. Peace. Peace. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban. Palada ng mga inapuod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Ang hawak ni Kristo. We are lost in the night, searching, longing for a day, weary, broken by sin, we seek your face, yearn to be
Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan inahagad miyan sa imong pagkairak, nanganing ining mga Diyos no natabang, makaandam sa mong mga nalinigan, sa mga maraot na gawi, para sa piyestang maabot huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po ang sa tuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jason Gaite. Salamat po, Father. Ang sa tuya pong Mass Operer, Adonai's Love Community, Edgar Ramos, asin si Ariel Arcilla and family. Salamat po. Salamat man po sa tuyang choir, kan Adonai's Love Community. Siringman sa atong akolito, mga nagbasa asin ministros laiko, asin sa Indogabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini, salamat po sa Indogabos. Pasalamatan taman po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan, na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga, sa PBN Broadcasting Network, asin may hinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ng banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ng banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-share asin i-follow sa satong mga kabisto, lalo na sa ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakakaatindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, sinan Aki, sinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Advance Merry Christmas po. Ibareta sa kinaban, ang liwanag sa kadiklaman, irugyaw sa kataon, madatong na siyang unyan, patagunan kabukiran, tanuson ng mga dalan, linigan sa tuyang puso, aton ang kagurangnan, ibareta sa kinaban, ang liwanag sa kadiklaman, irukyaw sa katauhan, madatong